rupa chandra rupa chandra pha kai sikam juma sikam ni banai no laza rupa chandra pha tipara dei naitong phile tipara kai go sikam gira sakale pho wale pasa dai ya rupa chandra pha para dai ko kai naitong ri nei ma khasi yu tani mini muza khorsa tanya phile rupa chandra pha ni muza no o sikam gira sa wale pasa sikam khong wale gira pasa thai ta nei ka phile o sikam gira sa ro ke burni phai sikam hani dol gira phile sikam hani phile sikam hani phile tani tanbo ga ki tipara ro pan phile ha rok seglani rok seglani tanna phile khana ka asa kai naitong ri ne khasi ton kai lampara go area no ka tanya phile sika phile mo rupa chandra pha ni para hi nei tipara phile aga go se khobor ho jang bole stiro sa ini muza ga ya mani kai ini para khorsa tanya naitong ri ne khasi ton ni lampara Executive sikam ro phai nung phai kai mo rupa chandra pha para kai sikam rok naitong ri ne sini phile jan taksal jan takai sikam rong naitong ni nei chikani banai no se laza te sia ro tipara sikam ni banai no to sagoram buri to bujika sikam do mana akai mane oroni rupa chandra pha bai sikam rok ai phugo basase mane halok bon lai jak phile sikam jong ai sikam no bur thai manai lang sikam jong mano salka ta tong bo sikam ai bur thangai manai lang himba bolai tipara se ge bare ke manai lang sikam jong mano thai lai phile tong khai ge tai ma ya ro tong de kai la to li bai do atang o Bangladesh ni sikam karmi hinai obo sikam rok phai ni saki bumung kana Bangladesh ni sikam karmi or hin kerim chatong ta bo sikam bai hin tipara rok or sikam rok tongoi thamani tabok buri tong or sikam rok tongo pa tabo gat aki akati maya nangu sikam rok oro tabo kai la to li lai sakai ada ireda sikam karmi oro tabo rok mane sikam tongoi thamani nei sikam karmi bumunga sokha pleo sikam nokta tabo tong khoro sikam bangla ga pleno bangla hago oro phela dari maya nang japong aki ning komala buku jamura komala dago o yapang burung kalang di kono chok ba ko hiya ja dinu mator khago ilam batok jai khogoi kalang khai ar matong bare ke oro sikam mai samai jago mai sa ke ba tan ka phale mai je sen mai sa le ka phale o rupa chandra phani nogo akha rupa chandra phakai tiro sa ni no mai sa phai nai bo mana khai me dei sikti parar no tan mani ata ma bibin mu sa so tanya phale sikam mai samai mane rupa chandra phani nogo basa kaijak o sikam bai lalai jakhi noi or mai sa khaple akha bon hinga ple singti para rokai sikam mai samai samani aile musima brui mala as to kan bo mai no mung buri phong ba o si phai kai rupa chandra phana age to siar kre rasam thaini as ro khaple rupa chandra as ro bai salpa goina bai che tan me ya sikam salpa goina chok ar suina ro to khulum ka ple kai sikam salpa ni banoi phile rupa chandra phani bukhi kai o banai no laja khine botoi jala hinai rupa chandra phana ma khulum phile bo sikam rok musita ni mala tanen সময় সংখ্যা পুলিশ জানাই টাকা তাই আরো অন্য মুজা নাই ঘরা athro muja tan jakini khana go toy sase sudu tipara rongni thibai godana se kasoi tongsi hiro toy sago athro muja tan mani ai hini khana ple muja kai chani sikam toy chani mani adu kuro bari hawai ke ni mani se sare ke ka pai kuro bari khorsa dai mangka bole burung kai tipara rok huijak jak huijak mani kuro bari be drum ke drum ple ni aro huijak mani se ro ma ka pai orang bor tong ni ya awi tan kan. Jumlah tangkin di lan bor bor kita